pên hang đảy, bác ca thao au cáy hang lung, bác ca thao đảy wi ti yang. Bác quan thao đảy tang lê đa, nung năm soi ca mư tu khai pon cung, cột năm soi bưng mư tua nhà pon chơ. Sư ba si ti thô chang pon cung mư khui hoi ba la pon cung trực si thanh hoang bản hua thị chân na sâm pon cung bát pô năm mê na bát pô khai mê cun thô ki cun nu bản kiến dư. Thô cung a quân a wa pô trơn na kiến a biốc soi tha khâu nhà quảng thua ki mi pang soi dương khá nhà thành thô cung mia cung. Cụ thành khâu pang thua ốc thắp đảy ma sa đảy tấn khâu năm du chao lạ búa pêng ngân chết du tu lưn búa thít. Khá ốc lưng ca tai khảu đang đang khảu mình hà tham pi linh khúc mi ốc khổ lưng ca tai ít ninh thi khá ba pết linh pi ang. Thọc phủ ba cắp xe kinh thọc phủ si toa xe ý du a lan dốc lan tao lục liu a ốc lưng ca tai ít ninh thi khá ba chết linh pi. Lục tao lưng ca nhị ninh nhị chắp pi lý hên khúc. Nai đua khúc mì khuyên ninh mì hạt khẩu nằm mơ du cháu lá bố pêng ngân chết du tua lưn bố thít bạc xích kia na đầy mơ thục thính bắn đầy. Bạc sự kinh đầy kinh khay bắn đầy bắn tua thính lạc hụt bắn số câu chào mơ bắn số thiếp bắn đầy. Ta cua ma nang tây chụp vòng pang nga chua vĩ, song tham bên vòng cổ, chụp ca pết cậu hổ vòng hậu nang. Đập cung ngay ma tua lăng mẩn bay ma tù nhà văn cốt cục chụp chung pang chụp chỗ chụp ê ra chỗ nhi chung tham chỗ thi chung. Hạ chỗ hua chung chít chỗ phết chung ninh cầu chỗ tham cầu ngộ cầu chỗ thay cục lộc binh pang lộc mà lộc qua pháp mà na tay ang. Lộc qua xa mà na con pháp dụ pháp tỷ lung thạch dụ tâm tỷ tân na mơ nông cụ này a dài sao pang dài hạt lộc qua giòn nếp cũ đa pang. Tong a pang tham pang giòn hên a pang đa cũ, cục dài sao pang dài hạt tăng khoăn pang tăng vi châu lộc thịnh châu tai. Châu a lộc a bộ châu đai châu sai bua châu piao, cây ga cắm pại thiên a tị châu sai, cây kiệm pại thiên tâm châu a phúc. Nâng ngay cụ đại pang ma na đại lệ cụ nạy chạy căn tương kim xưng ngô kỵ phệ khổ lai lai bộ thun nhăn tưng lao khai sai mự nâng mự pia lệ mô sưng. Pang điêu pang cung a sinh a mê mụ pang thun bên khâu phang bang tai ta sực lục mà lung bộ lâm vi a lục thao cặp si phu ký bộ lâm cung. Bua lâm vi bia lua lung bộ lâm cung lung chao a lưng ngay cụ này lục thao ti chân thô pang cung lục khởi ti chân châm pang nhi. Lung na bác cả sâm dưng biok cái pang bác quan sâm dưng và cái cú lục a nam năng chín ta lại tu soi dưng lại tam xuất ta thấy kỳ thiệp thi ti sang sưng. Thìn nơi nang thìn, nang cô na dăm pịch mà nang, nang cô dăm. Soi ta khâu nhà quảng bác ca mi pang, sơ dưng khâu nhà tạp nhà thinh bác quan mi cu cu đại pang pang đại lì. Chụp chung pang chụp chộp thấy ngã tam vòng cổ hổ vòng săn na vòng ngay đam cung ô á lưng cha nhị đang đang nhị mừng. Thị pết pi lên khúc thị ngụt văn thị phạ tuần nên đam cung ô lưng cha tại ít đang đang ít mình. Hưng căn đăm cung đua bao vong ơi, ọ lưng kia tại chết đang tí tham pi linh khúc lạc ột văn số nhi thu nên. Bong sa na mự tang lung thun trộp mạch mự mần phên nín keng mần tì lầm thụt tí mự phăn mồ hưng pi a thun nín mự phăn tham hưng khúc. Thun a tí lầm tì đai ai tì nọc lung đai păng ca na păng ca ọc pên tạp hai sưng mương hai sắt lạc nạ cây nắm mà nêm kem mà đội đập cũng ơi văn đầy lai lục điếp đầy thẻ tầng. Lục đan nhang khe điếp bên khâu bay xa bên pia bay tăng thạc hồn chết biết ra du phăn mồ pin săn hồn phăn cuồng cung a dua phăn sam ma pin a phếp. Pin a phếp ma tua lăng đầm bay cha lơn văn con cục kê mang pang kê khót ăn khót tì chai lột ăn vam pi con đai lục mần tạt pi tham chô mi sô a mần pay mưng mi sang. Pin a tua nhà sa tua đai ma tua lắc chứng minh đầm cung ơi ma cha lơn chứng kin chứng kin lục kê mang con kê khót. Kê pay tham ma na chira chira ăn khót lột ăn a va ma. Nương ơi cô này a, đảy nang pang đảy phải, đảy pang phải nang tin, đảy pang sa nang tây, pang phải khân tu đăm pay sa. Pang sa khân nang tin pay tắp tu lượt phết a lăng nhạ sa lăng đảy lai lục tục sên sắc lắc sên sa ai nạ cây a khâu nặp bua đồ kinh ngân trên bua đồ dùng. Khu ba mi khuyên pia bươn khâu ai lục pên mau con pên khay nương ơi bác ta xâm dữ hưng bióc cai pang. Bác quan xâm dưng ba cai khu lung nam nhăng chín cha lai tu soi dưng lai tam soi cha khay kê hó mông kia lục kia pháp kinh thăng kia. Vịt tan thân tai quan lau tặng mạ tạo phúc cô lô kinh chương dê sưng ngơi sàng sưng soi thảo nhà pang bác ca mi pang. Soi cha khâu nhà pang bác ca mi pang soi dưng khâu nhà tạp nhà thinh bác quan mi cu a cua này thinh ốc chặt đầy ma thinh câu sa đầy tân. Thinh a ốc lưng cha tai ngăn a cậu đang đang cậu mình a tham pi linh khúc. Mê ốc ọ lưng cha, ết a ninh khi cha ba bết linh pi a sọng lục sao ọ lưng cha mục mê pa na ma ba păn nữ, ết a ninh nhi thếp thếp linh pi. Nhi ninh a nhi thếp pi lên a khúc khẩu nặp khua pêng ngân trên mên bua thít bạc xích kết a đầy mơ sộc sính văn đầy văn đầy lì đặc một văn số cầu văn đầy. Ta cua ma nang tây chầu ăn đa bạc mự nang tin na cha phúc cụ lầy nang pang lầy phai. Pang phai khân cha chịch chầu ăn, pang sa khân cha sa na nang tin na cha phúc đại lục chầu phúc lục chang cai, lục đặt chầu sen sai chang cung. Ngơi đa cua ma nang tây chụp khăn pang chua bi a cu nảy thay chung pang thay chô. Lưng ngơi lội chung văn lội chô kê mang pang kê khốt tham chô ơi ma tu lăng chứng minh. Chô chung ma tua nhà chung kinh cu nảy lọc binh pang lọc mạ kê mang pang kê khốt tăng khăn pang tăng bi a đại sao pang đại hát chầu an. Bác ca xâm dữ hưng bióc cai pang a bác quan xâm dữ ba cai cu lung nam nhăng chín ta lai tu. Con a nam nang soi dưng lai tam soi cha khâu thấy hi kê a ốc xâm cha lật cha chu cha thấy hi kê thiên sinh. Thiên a pao pháp định sinh phay a sinh a đi sĩ sang cô thang bên phúc chính chung a vân a thông tam vị chỗ pháp chết bết vị chỗ thầy. Soi cha khâu nhà pang bác ca mi pang soi dưng khâu nhà tạp nhà thinh bác quan mi cu a lưng ngơi cu đai pang pang đai lị thinh ốc lưng cha khâu đang a tam pi linh phúc. Mê ốc lơng cha ê đa ling thi thếp pết lin pi thong lục sao mộ mê păn ma ba păn hư lục nhăng sưng con năng ôn. Ê đa ling nhi chết pi lin khúc nhi ling nhi thếp khúc lin pi lại lục khúc mi khin pi bươn khẩu hạt sạp pi siu lung ôn chung thi than. Ngân na cây a pên a mau ơn văn pên cây tham xin ba o bác tạ qua ba đây hăn đăm cung au vị pay căm khăn pay khổ đắp cung mư son chỗ bố an chỗ chung bố on phụt ti lung lung đảy hăn tha na păn cao. Lục ti đai ai ti nọc pệt tạ hai sương mương hai khát ta lưng ai a cụ nảy đai pang măn đai lễ chầu ăn đai pang cho phúc. Cụ tăng khoăn pang tăng vi đăm cung ơi kê tiểu thai hai tiểu trực phạt đơ ô pô ti yặc kê chữ lích đơ đang. Thai ngăn a chung a pang thai a chỗ chầu ăn thai chỗ chung châu phúc cả khắp chỗ ơi ma tua đăng mần pay chỗ chung ma tu nhà văn côn lai lục nghìn tắc khẩu tô khẩu tay. Chỗ ê đa chỗ nhi chung sam chỗ thi chung a hạ chỗ hoa chung chít chỗ pết chung nín khẩu chung. Tắc cả sâm dơ hăng béo cai pang ba quan sâm dơ ba cai cu a lung nam nhăng chín ta lai tung. Còn nam nhăng soi dưỡng lai tam lưng ơi soi tha khẩu thế kê vi chào lộc tông kê tông a chư gan phủ tai hùng tông a thiên pích thịch tai hùng. Đặt kính ca ca na tắc tạo linh hùng thầy kê khi dùng khi cang vi sinh trung pháp trung pháp la dung pháp trung vị minh chân sinh dung sinh pang. Vị say trung pháp chi pháp sinh sinh cùng hà linh vi sinh lý vi tơ đen vi tình phương a thong tham vi chỗ pha pệt cầu vi chỗ thành. Soi tha mư bắc ca mi pang mư nhạ tạp nhạ sinh thầy đông mi cu cu này sinh ốc khăn đáy ma bạc mạch sinh cao xa đe ốc. Khảu nằm du chao lạ bố pêng, ngân sệt du tu lơn bố thi, bạc xê pin này mư trục sinh văn đài. Bạc thư kia đài văn này lì, lưng ơi lạp ngột văn số cao văn đài. Đa cua ma năng tay thảo tang pang thảo vi a thảo vi điệp vi cây tơ cai vi sinh vi thi vi đâm vi vai hai tơ làng. Vi điệp tông a phung bố ma ba na na lục thầy phung trung gian bố ma khắp thảo tua đợt vinh vang thảo cha tắc bình an. Người cụ đại ắt chầu an pang đại sao a cho phúc cụ kê mang pang kê khốt kê o tham ăn chít chít ăn khốt lột ăn bang. Cụ này sụp chung pang sụp chỗ lưng người chụp ê đa chỗ nhị chung khá ham chỗ thi chung a hạ chỗ hốc chung chít chỗ pê chung khá cầu chỗ. Sông a cua dọn ai đa cu đa pang a trong pang tham pang dọn hết đa pang đa cu a thầy vi vòng cô hộp vòng ôn giải sao pang giải hạt chầu ăn nai sao cho phúc. Cua sắp a cầu pang sắp a tô hộp sắp cầu tàu tô lai sinh ốc pi na sắp a đi lục tan mân tia mắn đại lục tây du kê pa pi. Lục a lan đảy su li pa hắc khu pa đâm xê bua lao tảo pha nga u bô lao phên đâm lêng bua lao nghinh pu ba păng pu bióc lan khang. Mơ nâng chai khai lắc đăm bân khai lắc bộ pên cha đào hoa bua pên phi chai pay sổ nọc pên kinh nem pên phi tị đà mi đau mác chung tâm. Dừng căn mi đau duyên chung y lan ên đầy ôn đi cáp lung lạt tam đầy ôn à nhung cáp tôi ao đăm tôi ô phước say kinh. Ụ khao toi u đăm say dú cụ tăng khuăn pang tăng bi a đơng ơi cụ thảo tăng pang thảo bi đăp ca sâm dơng béo cai pang. Bác quan sâm dơng ba cai cú lung nam nhăng chín thạ lai tu soi dơng lai tạp say kế hó nung kia nang tay quan sâm thổ chung chá bin bin thổi cúc nung kia mi ổ chô mi khay. Thaya khắp chô thầy thìn thaya mô chô thầy tạo mạ tạo phúc bô đô thìn chương a thầy kế thìn công a linh thầy phụ nông tạo sen tạo chậm tạo chi a tạo sen. Tạo bạn tạo đi a tạo vị tạo ba tạo thô tạo trên pháp thên pháp hùng pháp lưu thông tham vị chô pháp pết cầu vị chô thanh. Soi sa khâu nhà quảng bác cá mi pang, soi dưng khâu nhà tạp nhà thinh bác quan mi cú a đơng ơi cú này mi ốc khăm đay mà mi mi sa đay ốc. Khâu nằm du chao lạ bố pêng, ngật trên du tù lươn bố thịt tạp xếp kiên a đay mơ thục thính văn đay đi tạp thục thính đay văn thua thính. Ngân a đa cú mà tang pang mà thay cú thay a chung pang sụp chô đập chô mà tu lang kek tương chô ơi mà tua nhà kek kỳ kek dăm kỳ tì bay dăm sẵn dăm mang tang du. Ngây cú giải hạt chầu an pang giải sao cho phúc cầu lục cầu lục thịt cầu tai trái pê cô lai lai trái quan mộc quan tai. Thịt mang peo thi thân hình nhân mơ thấy bi a lưng ngây cú này a chụp tinh tăng chụp mà cú này kê mang pang kê khốt. Kê อนาคตปีจาย ลดอันวามปีก่อน ลายลูกจังไข่เป็นโตเจงา ลูกหลัดจังเฮงเป็นโตดา มัดตัดกี้ทำโจมีโซ มันไปจัวจัวเมื่อมีสาเพดาตัวยาสาตัวได้ยาบักกาสำเซิงเบลกายปางบาปันสำเซิงบากายกู ลงน้ำยังชินขาหลายตัว Có na nam nang soi dưng đài tam, soi ta khâu thấy kê a ổ hùng cha nang tay có na dâm tổ chỉnh cúc hùng cha mi ổ chô mi thay. Thea khắp chô thay thiên mô chô thay tạo mạ tạo phúc bồ lô thiên chương thay kê a khắp hùng tạo dị khắp khiêm khắp tà lăn thòng tham vi chô khắp ti ha bắc chô thay. Soi tha khâu nhà quang bắc cả mi pang soi a dưng mực nhà tạc nhà thêng bắc quan mi cú cú đại pang pang đại lê. Cục chụp trong pang chụp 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 ê đa chô nhi trong tha ham chô ti trong. Hạ chô hoa trong chít chô pết trong nín cậu chô. Nâng ngây cua này kì mang pang kì khốt kì ăn khốt pi chai lọt ăn vang pi con. Mận tạc kì tham chô mia sô mận tây mi sa nâng ngây cú đôi trong pang đôi chô khảo trong pang khảo chô chầu an. Bạc mẹ khảo chô trong nga cho phúc đại lục tham khúc bô khảo trong ti khổ lục lan tộc khúc bô an mộ ti cung. Mô bao mà khảo chô chai a sao mộ lục khải chô trong nga cho phúc. Ai ngăn a lô ta điêu thư chốc lậu bằng công chốc xa bằng chô. Lưng ngây bạc cả sâm dưng béo cai bằng ba quan sâm dưng ba cai cú lục nam năng chín thả lại tu soi dưng lại tạm. Soi tha khân a thầy kê hùng cha, thầy kê dưng cha, nguyên cha, sắm cha, pôn cha, lạ cha, tê cha, đâm cha, đừng cha, thăm cha, tị tô sau a. Kua thìn tang nua lô thầy kê, thầy ba tị tị bồ vin nan ma lăn thầy ô ma cha, hải cha đang chứng thê, tam cha đang chứng thê. Song khay chon nếng khay soi dưn, song khung chon hít khung soi thảo, nhà quảng bắc cá mi pang. Soi ngăn dưn khảu nhà tạp nhà têng bắc quan mi cu a đơng ơi cu đảy pang pang đảy lệ chầu ăn đảy pang cho phúc mi ốc khăn đảy ma. Thêng cau sa đảy ốc ca lưng ơi thêng ốc lưng ca cau đang đang cau minh a thiếp a pết lin pi ang. A thiếp a tham a khu a lin a pi lưng ơi mi ốc khô lưng ca tai yết a ninh si pết pi lin khu. Lục thao lưng ca yết a ninh ni thiếp a chết a lin a pi a ni ninh đảy ni thiếp pi lin khúc thắp đảy ma sa đảy tân. Khảu năm du cháo lá bô peng ngân sệt du tu lưn bô thít khúc này đảy pi này đi. Ngơi đa cu ma nang tây đảy sao đa pang ma nang pin đảy hạt cục sụp chung pang sụp chô. Nâng ngơi cua này cục ba pang cua đốc. Cung ngăn thấp cao pang thấp tô tăng phân măn tăng bi a cua này chai khai lắc lăn tam chai đào a lăn bióc cung ngơi chai khai lắc na cục tô đam a bân na. Nâng ngơi a lai lục a ma lung a lục cao a số, nâng ngơi đôi số a nam tao na cây biếc khăn văn biếc tô. Mật tặng ký biếc mộ Panama ba phần nữ biếc chung cô ba chung a cang, nâng ngơi bạc cả sâm dưng biếc cái pang, bạc bạt sâm dưng ba cái cú. Lục nam nhăng chín ta lai tu soi dưng lai tạp thầy kế ó hung cha, chạ kế cha đi cha ổ phung cha tu tam vân vân. Bưng vân quan thai khi soi xa khâu nhà quảng bác cá mi pang mư nhà tạp nhà sinh bác quan mi cu cu đài pang pang đài đi. Đài sao pang đài hát châu át cục này thâu thi cốc lưn lung bạc này thâu thi phung lưn cài thâu mấy mơ bang cài ăn. Đi theng bia thi vĩ lâm vi vai hai tờ làng, nâng ngơi cụ dài hát châu ăn dài sao châu phúc cậu lục tìm có tai. Chạy pê khổ lai lai bữa thun nhân tấn lao tai sai, cụ này thâu phám thái phám tha, nâng ngơi thâu phám thái tô ma phám tha tô tiêu. Bác ca sâm dưng bióc cai pang a bác quan sâm dưng ba cai cu lục nam năng chín thạ lại tu soi dưng lại tạm soi tha cân cây ký tu tạm từng quan. Sa dưng khẩn tu nhà tướng ca, tướng vân quan tướng phế pha tu đầm quan, tua mốc soi khả khẩn tướng ca mi pa. Sa dưng khẩn tướng quan mi cu a cua này a, chụp chung pang chụp chô, học ốc thắp đây mà. Mê mi sa đảy tân khâu nằm du chao là bố pêng, ngân sệt tu tu lưn bố thịt bạc xếp quyên a đảy mơ thục thính văn đảy bạc thực đảy thìn khay văn thua thính lạc bột ta văn na sổ tâu văn đảy. Tương ca niệm thư thay đa lâm ma tương quạt niệm thư kinh đa a la chỉ thay cây ma thu tòm ma chỉ lục cây măn nga gióm piốt lục a nam nhăng chín thả lại tu. Con a nam nhăng soi dưng lại tạm, nâng ngơi soi tha khẩn trăng ha mi tạm, soi dưng khẩn trăng lâu tha mi a soi tha khẩn cua chi na ya. Soi dưng khẩn a cô tha na tạp soi tha mư na tạm sáp xin, soi dưng khẩn hu xin ta mạt tin mư thim đô cùi liệp mư thôi đô khiêm. Tiện mư thim đô hắc pha mạc bô căm pia linh dao khay mau bô căm tao linh thịt liệp mư thim thí chích tên a mư thịt thí châu. Kiao cưng a bao khay a tu nộc a dung khay sa băng ca khay sa a lịch sa khang ba quan khay sa quang a sa kít chang này mà xong tiêu dương này. Khay ngăn khảu tua mây pin bác khom hơng, khay khảu tua mây pin bơng hom mác vê na mị song sư vê lăng mị sị ngợp song pân mị vin tan song hang mị pêk ma. Pên a nong a dong a pên a sa pêk khak vai pên song a. Lục nặc đảy ma khảu sáo ma bác ong con a năm đảy lục khảu sáo lung bác ca, bác ca kim tô chặp khảu thương. Bác quan tim hưng sưng hâu tạp lung năm đảy đảy tha ma khung a cọt năm sới đảy dưng ma khai phiu nảy ma dưng khai bác quan. Pay nảy ma thưng nhà thưng sing bác ca nẳng song bióc pao năm bác quạt nẳng khung tang pao mon nung năm pao minh linh pao hùng. Say cho hông cha ết a ninh a, say cho hŏ dưng cha đi ninh, say cho hŏ nguyên cha ết a ninh. Say cho thôn a ti mư pia bióc pia binh say a mi thôn nịt mư pia ba pia ma piung đai đai lân bao tap sai lai lộc đai lân đai lan con tap ăn. Bác ca tia tua ti pia cưng, bác quan mưng tua mưng pia sư, lung a năm pao minh linh pao hô, nẳng mi ao săm cha ết a ninh, minh on thiu bô pay. Hao quang nẳng tham quay bô qua, minh on chiu binh mạ pháp lung, quan a bao quan a bang nẳng tham chiu lung tông a pháp kế, chiu binh mạ chang a tua tin. Chiu binh lung chang lau tô phu minh on mư căm ên tưng cha đang báu mư căm sung tưng ca bác ca ti tua ti pia cưng, bác quan mưng tông mưng pia sư, lung a năm pao minh thêm pao. Cưng mê lăm song cổ, teo than mê piung nam, thật sự hao quang mê tham bác quan piung mọt mê ên nô vì cha tham a ninh minh on thiu bô a pay. Hao quang mê tham quay bô qua, minh on chiu binh mạ say lung, đang bao a chiu lung tâng a say kế, tai binh mạ chang a tô tin. Tai binh a lung chang lau tua phu minh on mư căm ên tưng cha đang bao mư căm sung tưng ca bác ca ti tŭk ti pia cưng a. Bác quan mưng tua mưng pia sư pao minh thêm pao lục ên nô nung cha nhị đang minh on thiu bô pay. Hao quang lục tham quay bô qua, minh on chiu binh mạ say lung đang bao chiu lung tâng pháp kế, chiu binh mạ chang hạ tô tin chang lau tô phu. Minh on mư căm ên tưng cha đang bao mư căm sung tưng ca bác ca ti tua ti pia cưng a bác quan mưng tua mưng pia sư. Nong ên a hŏ hung cha tai sep ết a ninh minh on thiu bô pay a hao quạc nong tham quay bô qua minh on chiu binh mạ pháp lung. Quan a bao quan a bang nong tham theo lung tâng pha a pi a chiu binh mạ chang a tua tin chang lau tô phu minh on mư căm ên tưng cha. Đang bao mư căm a sung tưng ca bác ca ti tua ti pia cưng mưng tŭk mưng pia sư lục năm pao minh thêm ma pao. Seng ŏk khŏ lung cha tai cau đang a tham pi linh khúp lục năm pao minh linh pao. Mê ŏk lung cha tai a ết a ninh đang ết sô ti chap a pết linh pi a lục sap pao minh linh pao. Lục sao ŏk lung cha ết a ninh 20 pi linh khúp nhị ninh nhị chap a khúp a lên a pi lục nặc pao minh thêm pao. Lai pi ŏk con nong ŏk tem khảu tang kin lưn tang du a nơng ơi pao minh thêm pao hô a tô cha. Hốc a ninh 50 pi linh khúp cắp kin a đăm cúng hŏ lung cha lục mư đai hai mư con thun si tăn va thun nên văn con. Lục pao hŏ lung cha tai ết a đang 22 linh pi, nhị đang 12 pi linh khúp a lục năm pao minh linh pao. Nơng ơi, lai pia ốc con nong ốc tem, lai ya pi ốc con chăn a theng a nong ốc tem diu đíp mật tạt ki khảu say kin lơn say thu gọp cu ma ai sang dai sang. Pa binh a thim a pa ô a ô chăn cha ta ya ết a ninh hốc liêm a lin pi. Ơ lưng ca ết a đang hốc khả pi a lin khúc. 1985 phải không? Cái Lương Văn Khánh này này. 1985 là bao nhiêu tuổi nhỉ? 37, 38. 38 rồi nhỉ? Ngân ơ lưng ca tại ết a đang tham sẽ ba pết lin pi lục nạp bao minh lin tàu. Họ lưng ca nhị đang thếp phả pi lin khúc ết đang đây thếp khúc khúc lin pi ang. Nông a nam bao minh thêm ma pa ô. Chào chị Phương nhé. Nơng ơi, ơ lưng ca tại ết a đang theng ốc si thếp a hua lin pi a bao minh lin pa ô. Họ lưng ca tam đang si thếp pi lin khúc. Lục sao hô ang a hô hung ca tai a lục liu hô hung ca tam a linh tam khảu pi lin khúc lan biộc lục nhăng sông con nắng say mũ mê pan a ma ba pan nự lưng ca ết a linh. Chả ba hô a khu ba lin a pi lông nam páo minh thêm ma pa ô. Nơng a teng a mê ốc hô au cha tai ết a linh a thếp a chết a lin a pi cáp kin đăm cung hô lưng ca lục mự đai hai mự côn. Lục bao hô lưng ca tai a tham a đang tham tham minh đai a tham thếp a nhi thếp nhi lin pi lục nạp bao minh lin tàu. Theng a ốc hô lưng ca tai a đang hốc nhi pi a lin khúc. Nơng ơi, lục a bao lưng ca ết a đang 39 lin pi bao minh lin bao lan biộc lưng ca ết a linh 11 pi lin khúc lông nam bao minh lin bao. Bao mưa mưa 14 bao mưa tị thổ công 14 tị thanh hoàng bản hu a pon công bản phố năm mê lai bản phố cai mê cun. Thổ ki cun hu bản kiến ha dương thổ công cun hu pô hu sơn na kiến ha biộc. Chứng ngân a chu tin pai cúc cưng quan xin piu a piu này tị khảu săn thổ ki pai này tị khảu tị thổ công. Lục nam a thua ki chứng a minh con nam hậu thổ công lông chứng ki na khảu ngộ tay chao quân chạ săn nắng tin quan chao chau. Đăm thảu đăm mi đăm kê đăm on đăm con đăm lăng đăm pô mê cha tin na đăm chung chi thua ốc cúc khổ a lưng ca miao chô mi thay ang. Bát a nang a sa nang tin na bát khảu khao nang khao khao căm nang ơi nang tinh tin đón pang nang tinh sông đón a cú. Pháp kê an ết a chô nhi chung a tham chô thi chung a chô hô a chung chít chô pết chung cau chô ba đơi tô chít đơi sư nang song biộc đón pang. Pin a sa na nang song dứng song ba đón cu a. Nơng ơi, đón nâu a cu đại pang pang đại lệ đón nâu cu chau an pang chau phúc. Mọi pi nang song biộc pên a thau ti nang nư pên lục pên liu ti nang tơ cau chô nang ching chang chô lục chô lan nang thong hang thong bơk đón a qua chục chung pang chục chô. Cái gì? Mọi pi a ta ba điêu tia mi lệ chao tưng a si điêu tia mi pang chao hự. Mọi pi nang song a biộc tia bên tang cân nang song dưng song a ba lệ ta. Nang phải căn thính phiu phiu này ăn a ma tham mê a mụ cau mụ sưng mụ mê nang cục cau đón pang. Mụ sưng a na cục a kiu đón a cu đón cu thắp a đi pang thắp tộc cụ này ma tăng quan pang tăng a vi. Mụ ꞌMe thôn tẳng lốc tẳng lan, mộ song thôn tẳng nam tẳng biok ca mộ ơi, tẳng cân nẳng song biok lê vin, mọi vin nẳng song dưng song a ba lê ta, mọi tui hả tiêu ngái. Tu chaư đao na pay ai nao nai da tấn na lốc nam ma thông tạc xin tay con na lạp mạc tụ nhà thông theng xin chương a xin chương bên bác cả mọi dưng. Xin a thay bên bác quan mọi bỉ na bỉ thêm na nọc khắp kê chang lau a na lốc thêm na lan thay lung chang a. Lưng ơi phạp kê nẳng song biok cai pang, thay lung nẳng tung tang ca ai cô a cai cu tang a tang pang tung bỉ, nẳng song a biok tia bên na nẳng song dưng song a ba lê da. Tua chaư đao na pay ai nao nai da tấn nẳng pay quan thính thiu thiu nai an song phạp phá tua. Ai nai an song dưng song ba, ba hắc tang an song phạp phá tang tia bên. An a song dưng song ba bác tu lê da, bác ca nai qua mưng thổ kị tị thổ công a phít phi ti a thổ công thanh hoang bản hô a pon công. Siếp a thi tia thổ chang pon công, phít phi mư cùi hoi bác la pon công, bản pô năm mê nai cai mê cột thổ kị côn hô bản kiến a dưng. Thổ công a côn a hô pô hô sơn a kiến a biok song tham măn thổ kị thi ti thổ công, thổ kị ơi pin săn nai thổ công pin a phép ma pap tang đon pang. Thổ công pin săn ma pap tua đon a cô đon nâu cô đại pang pang đại lệ chầu an pang cho phúc cụ chục chung pang chục chô. Thổ kị nai ra cốc tam tô pộ tam tang nẳng song a biok tia bên na nẳng song dưng song ba lê da. Tua nam ma nưng ơi an mư khai lai tu công a lai tam, tam hai sưng mưng hai sắt kếp cốc pay ma bấm kem pay tèo sưng tua tát sưng nap sia. Sưng căm pia tô têng căm dao tô khả sưng tua nắp khăm a lư sưng sắt thô sưng tiu sưng a sưng đôn phạp đôn tâu sưng chung mị mẩn tay chung tay văn côn. Dặp săn dăm mang sư khá sai, dặp kỳ dăm mang hai khát tệ sư khá tang mi song a quân mong tang mi đi. Mọi pi na song a biok pi bên lê da, chung ngân chụp xin pai quan phiên a phiu. Săn a miêu đông su miêu cai đinh chu can săn năng bác tắc pi bên bác tu lê da, chung ngân chu xin pai. Cốc cưng pên eng quan chít a phiu, phiu nai mư chang hả chang lung, pai nai mư chang lau chang ma, chang hưng sắp bạc ma, chang sa sam pa ca lung. Lưng ơi chang pay ma lưng a xin na, chang pay lung pay binh lưng tay, chang pay ma tưng quan, chang pay lung pay lan tưng ca, chang ma song sam sa ca, chang ma ác pay binh. Chang tâng a lung a tâng keng pay ma, ma kin ip koi chang luk kin sai da hang, hang ma hang tu miau, chang luk chang binh chang tua khêu. Chưng ngăn a chang pay ma luk a nap, chang pay lung pay binh luk kin a chang đei ma chang a lê vin, chang lung chang binh tap chang lau a lê da. Bật phân bố mi khâu vai hùng, phân a phan bố mi chúc vai chớ, hùng khâu hùng ki tông a chữ chúc a chữ ki hếc. Dai khâu a ốc khuôn a biốc khuôn a tâng a, dai khâu ốc khuôn kiêm khuôn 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 mạ lưng ơi, khâu khao binh chúc khuôn mạ khâu khuôn mạ pháp lung. Chúc khao lung khuôn binh pháp ki a khâu khuôn mạ tưng quan, chúc khao lung khuôn binh tưng ca, khâu khuôn mạ lưng xin, chúc khao lung khuôn binh a lưng tay. Khâu Quan ꞌna ꞌmá tu phủ tu ai tua chăm quan tổ lảu chứng ꞌnhá ꞌna bên cúc sổ đăm bần nâng ơi khảu quan ꞌmá ꞌmoi dưng chúc quan lung khảu binh ꞌmoi binh. ꞌNạ pi thêm ꞌna ꞌnọk pháp kê chang lảu ꞌva ꞌna lục thêm ꞌna lan say lung chang ha nâng ơi păn phăn khảu quan ꞌmá lục ꞌna. Chúc quan ꞌna lung khảu binh lục yên ꞌna khảu quan pay song tham păn tưng ác khảu pay chít pết bác bát tưng keng. Nâng ơi khảu quan ꞌmá ký xin chúc quan ꞌna lung khảu binh ký phản păn phăn khảu quan ꞌmá lê a binh. Chúc quan ꞌna lung khảu binh lê đa păn phăn ꞌmự chang ha tón ꞌna binh păn phạt ꞌmự chang lảu tón đa ꞌmá tón pay đắp lưng phin. Tón ꞌna pay lung pay binh lưng tay tón pay ꞌmá tưng quan lan tưng cạ tón ꞌmá song tham sáp tón ꞌmá pay binh tưng lung tưng keng pay ꞌmá. Nâng ơi tón ꞌmá dú chang ha đa săn ꞌna tón lục tón binh dú chang lảu đa săn chung ngăn xin si lan quan bên si hải chiu phương. Tụ lom quan ꞌna tua mốc tưng bân quan tưng phép lưng ơi tón ꞌmá hưng kiêm hưng ngăn hưng hải hưng không. Kỉ kiêm kia ngăn kỉ ai kỉ không băn kiêm băn ngăn băn hai băn không yết quan nhị quan tam quan sĩ quan. ꞌMự căm kim tón binh ꞌna ꞌmự căm sung tón đam sia mỉ cục cưng cái băn diu sân sắt tón binh diu sân quân tón ꞌmá. Chứng ngăn tón ꞌmá khảu kiêm khảu ngăn khảu hai khảu không. Dòng kiêm dòng ngăn dòng ai dòng không a khảu kiêm khảu ngăn khảu.